lava aquí toma y puto CNT, lava esta comida con ella. Con poder, la gente con cachorro, con tau, con tau, tau de fiebre todo, y tau catamo ya. Tau ropa pelique, tau que mojú y tau que no está. Hello. Come on, come on. We don't have fairy bread here. Have you come down? Okay. You can't leave me in the salad. Sorry, no. Voilà, ok. Não vai morrer muito bem, não?